Witam Was serdecznie na kanale. Dzisiaj będzie po naszemu. O tym, jak się leczyło doma, bez apteki, bez recept i bez cudownych tabletek z reklamy. Pokażę Wam 10 sprawdzonych domowych lekarstw od Omy Hildy, które były używane od pokoleń. To są proste, tanie i fest skuteczne sposoby na różne dolegliwości, co każdy z nas zna. Jak chrypka, kaszel, bolące stawy, katar albo nerwy, Oma Hilda zawsze wiedziała, co zrobić. No to jedziemy. Na chrypka i kaszel. Syrop z cebuli. To je klasyka, dziecko. Pokryj cebula w kosteczka, zasyp ją grubo cukrem albo dej miodu, jak masz prawdziwy od pszczelarza. Odstaw to w ciepłe miejsce. Jak cebula puści soki, pij ta ziumka po łyżeczce. Śmierdzi to pierońsko, ale na gardło nie ma nic lepszego. Na bolące stawy, kapusta, jak cię rwie w kolanie, że aż kulasz, weź liść swojskiej białej kapusty. Rozbij go lekko tłuczkiem, żeby puścił soki, przyloż do kolana i owiń szmatką na noc. Kapusta wyciąga za polinie tak gryfnie, że rano będziesz lotał jak sarenka. Na bezsenność i nerwy napar z melisy. Jak się za fest gonisz i nie umiesz spać, bo ci się problemy w głowie kołują, zaparz se melisę. Pij powoli, bez pośpiechu i wyłącz telewizor, co ino larma robi. Spokój musi być, inaczej nie pomoże. Jak ci chyca idzie do góry, weź ręczniki, wymocz je w letniej wodzie z odrobiną octu i owiń tym łydki. Nie lodowato. To wyciąga gorączka z organizmu lepiej, aniżeli niejeden proszek. Na żołądek napar z mięty albo dziurawca. Jak żeś się za fest napchał roladami i kluski, a żołądek protestuje, zaparz gorzkiej mięty, bez cukru. Gorzkie leczy, słodkie ino tuczy. Tak go dała Oma i miała recht. Na katar. Inhalacja z kartofli. Jak masz nos zatkany tak, że ani dycha nie idzie złapać, ugotuj para kartofli w łupinach. Odcedź woda, nachyl się nad garkiem, nakryj goła ręcznykiem i dychaj. Ino się nie popasz. Katar puszczo fest szybko. Na zgaga migdały albo soda. Jak cię piecze w gardle po tłustym jedzeniu, pojedz spora migdałów. A jak nie masz, rozpuść pół łyżeczki sody w szklance wody i wypij. Jak ręką uciął, ogień w brzuchu zgaśnie. Na stłuczenia i sińce ocet albo ziemniok. Jakżeś się kajś uderzył i rośnie ci guz, przyloż szmatka wymoczoną w occie albo plaster surowego ziemioka. Opuchlizna zejdzie i nie będziesz wyglądał
jakbyś się bił pod sklepem. Na ból gardła płukanie solą. Weź szklanka ciepłej wody, wsyp łyżeczka soli i płucz gardło pora razy dziennie. Wykrycho wszystko, co tam siedzi. Smakuje pasketnie, ale pomogo fest. Odciski i twarde pinty, szare mydło. Jak cię szczewiki gniotą i mosz odciski, wymocz nogi w gorącej wodzie z kąskiem szarego mydła. Skóra będzie miękko i łatwo to usuniesz. Oma zawsze go dała. Nogi nos noszą całe życie. Dbaj o nie. To były domowe lekarstwa od omy Hildy. Proste, sprawdzone i po naszemu. Jak wam się podobało, dejcie łapka w górę. Podzielcie się w komentarzach, które sposoby znacie ze swojej chałupy i nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów o śląskich tradycjach, życiu i gotce. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się zdrowo.